Worship lei ah kan lut cang hna lai i Sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin maw Pathian kan ngai. A sak sawhsawh lawng si loin kan thinlung dihlak in sak dingin kan sawm hna. Sazuk nih rial tidai a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung takin. kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. A hmasabik ah atu bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan pe i amah thangṭhat kho dingin lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuni a sunglawi tukmi Family Sunday chungkhar zerh zongah amah Pathian thangṭhat dingah a rak chuak khomi chungkhar nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan nei i lunglawm tein Bawi Khrih min in kan in don hna timi kha Khrihfabu aiawh in chim ka duh. Cun tuni chun ah a rak chuak khomi chungkhar nan dihlak hika nan ratnak thawng hin taksa thinlung thlarau nan damnak ah si hram ko seh ti zong kha kan thlacamnak si. I tuchun Pathian kan thangṭhatnak ah a lamkip in tlamtling tein le tluang tein Pathian kan thangṭhat khawh nakhnga tiin caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak kan nei timi te kha Khrihfabu aiawh na hmasa bik ah chim ṭhan ka van duh. Tuni hi seh thilri lei le technical issue ruangah live aa thlah kho lo, Facebook zong sia YouTube zong ngah lo timi te kha van chim ṭhan ka duh i kan media team nih record belte cu an tuah ko lei i hmailei tu ah thawngṭha chimnak hna hlasaknak hna tu kha cu a ngah ṭhan cang an ti. Siseh kan i lawm, live zong kha ngah ṭhan cang an ti. Tuan deuh khan zingka tiang ah khan a ngah lo i mah ca khan si tu cu a ngah ṭhan cang i tu zing i tuni kan i pumhnak i thazaang kan lakmi tete zong kha Facebook in siseh YouTube in siseh rak zoh ṭhan khawh si timi tu lei tu khan thawng van in thanh ṭhan hna ka duh. I a dangdang thawng thanh awkah kan kal hlan te ah khan tuni hi na theih cia bantuk khan Family Sunday chungkhar zarh kha si i hika zawn te ah khan chungkhar kong he pehtlai in Bible ca pakhat te kha an kan tar piak mu mi mah te zong kha rel khawh rak i zuam te u timi te kha thawng van thanh chih ka van in duh hna. Tuni Pathian kan thangṭhat kan i pumhnak ah kan senior pastor Reverend Pa Hrang Hmung kan sinah aa tel lo. MBC Myanmar Baptist Church ah thawngṭha chim dingin an sawm i cuka cun a kal timi ti kha chungtel nan dihlak sinah thawng thanh ka duh. Cun CE saya siamah te le a zohkhenhtu kan pastor Pastor Iang Nawn zong retreat ah an kal i tuni hi kan sinah an um kho lo. Zanlei nazi 6 hrawng lawng ah phan ding an si i dam tein kan sinah an rak phanh khawh nakhnga zong kha thlacam in bawm hna usih timi te zong kha van chim chih ka duh i CE kong he pehtlai in kan thanh tawn lengmang mi kha November thla dih hlan tiang thanh kan rak i zuam lai i CE camp zong a nai thluahmah cang. Form fill up dingmi te kha November tu thla dih ah thanh up hau lai caah nu le pa min a pe rih lomi form a phih rih lomi nan um si ahcun nan rak phihnak lai zong kha thawng thanh ṭhan ka van in duh hna. Kan bulletin chung zong ah khan kan rak ṭial bantukin hmaizarh ning a ni thla ni 17 zan khi kan i pumh tawnmi pumhnak kha a rak um lai lo. A ruang cu kai kan rak ṭial bantukin khan Phat Chinland Club hruainak in CNF General Secretary Salai Thla Hei le hlasak thiam Miley Sui he khan phat i ummi khuanu khuapa biaruahnak kha kan biakinn khatlei hall ah khin tuah ding a si caah khan hmaizarh ning a zan pumhnak um lai lo timi ti kha thawng van in thanh ṭhan chih ka van in duh hna. A ra laimi zarhpini thla ni 19 zapi pumh dih in EC meeting a um te lai i calendar chungah khan ni 18 zarhteni tiah rak ṭial a si ko natein ni 18 zarhteni ah si loin ni 19 zapi pumh dih tu ah khan tuah rak si te lai i ti kha thanh kan duh hna i EC upa vialte timhtuahnak nan rak ngeih chungnak lai thawng van thanh cia ka duh. Cun hmaizerh zerhnolh thla ni 26 zerh zarhpini khi CE saya sayama te le nu le pa ton biaruahnak a tawi te kha zapi pumhnak a um te lai. A dih tikah zapi pumh dih tikah a um te lai caah zarhhnih aa duh rih ko na tein tuan hlan tein timhtuahnak nan rak ngeih chungnak lai kha thawngthanh kan in duh hna. CE saya sayama te le nu le pa tonnak si le i inn ṭin kha i hnawh lo tein rawl chuan herh hnga dingmi hi ding zong kha zarh hnih aa duh rih ca khan ani lai zong kan thanh te ko lai bu ah timhtuahnak nan rak ngeih chungnak lai thawngthanh kan van in duh hna. Cun lawmhnak bia lei ah kan kal lei i nizan bupi thlacamnak ah a rak chuak khomi nan dihlak cungah siseh cun nubu hnianghrawm picnic ah a kal khomi minung 50 leng an si. Hi mah zong cu nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha Khrihfabu ai in chim ṭhan kan duh. Hi ti bantukin Khrihfabu cawlcanghnak le Khrihfabu nih a suaimi program ah kan i tel khawh hi a sunglawi tukmi le member chungtel dihlak i kan rian si caah aa tel khomi nan dihlak cung zong a lawmhnak kan nei timi te kha van chim chih ka duh. Main committee kong he pehtlai in khan thawng rak thanh cang bantukin kan hnulei khan cabawm main committee nih an phawtmi cabawm kong zong kha kan rak thanh cang i zeitindah hi cabawm hi kan i pek ning le kan lak ning silem cung kha aa fiang lomi zong khan an tam pah caah khan annih main committee cabawm hi nubu bantuk khan kholh cu a si rih lo. Mah ca cun cabawm a ngeimi paoh nih khan nan sian tawk te kha rak ṭheo law cun biakinn ah maw siloah main committee upa nanmah le sang ceu khan pek khawh si lai timi te kha van thanh chih ka van in duh hna. Christmas December thla zong kan neih cuahmah cang tikah kan program zong hi a tam chin thluahmah cang i cu kong he pehtlai in December zarkhatnak December nithum zarhpini zanlei khi mino hna hruainak in Sweet December sing song service kha biakinn pumh dih in a rak um te lai. Mino nih rawl thaw te zong kha zanriah kha kan dang lai i mah kha kan ei dih hnu ah ṭin lo tein khan ka hin sing song service zong kha um te lai i cu kong cu aa duh pah rih ko natein tuan ah zeiruang dah kan thanh ti si ahcun hika hin caan hmang dingin rak thiahmi tete kha an um caah timhtuahnak nan rak ngeih chung nak lai ca khan kan in thiahmi hna kan rak thanhmi si i Sweet December sing song service December ni thum ah rak thiahmi chungah khan CE lei in item pakhat a rak si te lai i mah te zong kha CE lei ṭuanvo ngeitu nih timhtuahnak kan ngeih piak te ulaw cun main committee lei zong kha item pakhat nan rak i timh chungnak lai zong kha kan in thanh hna. Cun nubu item pakhat le mino item pahnih mah kha timhtuahnak nan rak ngeih chungnak lai le cun singsong service kha cu mino nih an kan hruai te lai timi ti kha van thanh chih ka duh. Hmaizarh kong caan hmannak ah khan hlaremh kha Bethel sang ti si i Bethel sang hi special in then kan hau caah hmaizarh Bethel sang kha tung pawl kha hlasa ding kan si ca hla cawnnak tu zarh chung ah mu a um te lai timi kha thanh cia kan in duh hna. A karlak ah Viber in cun a caan le ani khan in thanh te ko lan hna tein Viber rel lo tete zong kha um kan hman caah tu zarh chungah hla cawn ding kan nei timi kha Bethel sang patung papoh nan lung chungah nan rak i chiah cia nak lai kha van in nawl chih ka van in duh hna. I mah vial hi tuni thawng kan thanh khawhmi selaw kan hrel sualmi cun pumh hruaitu lei zong kan rak thanh te lei a donghnak bik ah kan mino cung zongah kan i lawm timi ti kha van chim ṭhan ka duh ko. A ruang cu kan mino hna hi kan Khrihfabu i kan thazaang kan i bochanmi kan mithmai nan si bantuk tuni zongah khuai angki dawh te he hlaremh ṭha he na kan timhtiak caah kan i lawm timi kha chim kan duh. Cun nai hrawng nan cawlcanghmi recording nan i tuahmi tete, video nan i thlakmi tete zong kan van hmuh pah trailer cu a chuah lai zong kan i ngaih ko i mipi zong rak i ngaih ko law kan mino pawl hi tu lio ahcun an rian ṭuan ning an cawlcangh ning a ṭha bak ko timi te kha van chim chih ka duh i tuni chun ah rak chuak khomi Pathian thangṭhatnak ah a rai telmi chungkhar nan dihlak cungah thar in Pathian nih thluachuahnak in pe ṭhan ko hna seh. Amen. Tuzan lei Bible ca kan rel te dingmi cu Psalm number 21 in 9 tiang si lai. Kan hmuh dih cun kan zapi tein dir hna selaw rel ti hna usih. Harnak nan nan ton ni ah Bawipa nih in let ko seh. Jakob Pathian nih in huhphenh ko seh. A biakinn chung i bawmhnak in pe sehlaw, Zion tlang chungin in pe ko seh. Na penchanmi thil vialte kha in cohlang piak sehlaw, na raithawinak vialte nih khan a lungtong ko seh. Na duhmi kha in pe sehlaw, naa timhmi vialte kha tlinter ko seh. Cun teinak na hmuhmi ruangah khan lunglawm in kan au lai. Teinak na hmuhmi cu kan Pathian thangṭhat hi kan conglawmh lai. Na halmi vialte cu Bawipa nih in pe ko seh. Atu cu Bawipa nih a timhmi siangpahrang kha teinak a pek ti kha kan cang. A thiangmi vancung khin a rung lin i a ṭhawngmi a lianhngannak in teinak kha a pek. Mi a cheu nih an raltuknak rangleng ah an bochan. A cheu nih an rangtum kha an i bochan hna. Sihmanhsehlaw kannih cu Bawipa kan Pathian ṭhawnnak kha kan i bochan. Annih cu an ril i an tlu lai. Sihmanhsehlaw kannih cu kan tho lai i fek tein kan dir lai. Maw Bawipa siangpahrang cu teinak pe ko seh. Kan au tikah Bawipa nih a kan leh lai. Bawipa nih thluanak kan pek piak ko seh. Pathian sinah thlacam hna usih. Dawtnak he a kan zohkhenhtu kan biakmi Bawipa kan Pathian, tuzen lei caan ah hin kannih Khrihfabu na kan dawt i nangmah hmai ah hmunkhat tein nangmah thangṭhat ṭinak le na sinah thlacam ṭinak kan hmuh i kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian cu lawng si lo kan Khrihfabu chungin thihnak lonak Zatlaknak le khuaruahhar vansannak chungin na kan khamh i nihin a thawngpang ṭha le thinlung thatho ngai tein nangmah hmaiah kan rat khawh hi nangmah na kan dawtnak na langhternak a si ko. Zarhkhat chung kan nunnak ah kan fale tete an tlawnlennak ah siseh, kan rianṭuannak le mawṭaw kan mawnghnak kan umṭhutnak ah siseh, Serem te le zeihmanh harnak le chambaunak um lo tein kan Khrihfabu dihlak na kan kilven ti kan hmuh tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Na min kan in thangṭhat. Cun Khrihfabu an zohkhenhnak le an kilvennak ah siseh, na hlathiang le na biathiang in an kan cawnpiaknak ah siseh, hlawhtlinnak le tlamtling tein na kan ṭhihruai rih ti kan hmuh caah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Kan Pathian nihin ni caan zongah sii lei hruaitu a lengah an chuak i cun kan church pastor pa zong kadang Khrihfabu ah na thawngṭha bia aupi ding an si. An tlunkalnak cio va umpi hna law hika hmun dam le lawm tein an rak phan ṭhan khawhnak ding cio caah hin nangmah nih lam hruai ko hna tiah an caah thla kan cam. Maw Bawipa, tuzan lei caan ah a bik in thlacam kan duhmi cu Kannih Khrihfabu nih kumkhat voikhat kan hman tawnmi chungkhar ni caan hi a si. Maw Bawipa sernak tuanbia kan zoh ah Satan nih a hlen hmasa bik i thlop awk a ṭha ti lomi sersan serṭhan thiam awk a ṭha ti lomi rawkralnak minung nih kan hmuhmi cu Eden dum in a si. Maw Bawipa cu caah chungkhar hi a rawh a si ahcun vawleicung a huap i khua le ram a huap i zatlang nun tiang zeizong vialte a hrawhtertu a si caah hin ṭihnung ngaimi a si. Cucaah chungkhar a detmi Maw Bawipa nu le pa hika hmun ah na fale vialte zong nih tuzan lei caan ah a thar in khua ruah ṭhan in kanmah ca lawng kan nung lo, kanmah ca lawng ah chungkhar kan si lo, ṭhatlonak kan tuahmi hi kanmah chungkhar ca tiang lawng a si lo tiah theih in Maw Bawipa chungkhar nangmah ah a derh ṭhan kan si kho nakhnga ding caah i sersiam ṭhannak le i zoh ṭhannak pe kan i tah ṭhannak caah hin kan tuah lengmang tawnmi a si. Chungkhar cu Eden dum ah Pathian nih nuam te le dawh tein ser ko hmanh selaw Pathian bia an ngaih lo tikah a nuammi hmun in ṭhawl an si bantukin nihin ni ah maw Bawipa inn le lo ngei ko hmanh u selaw kan chungkhar ah thlarau nih umpi ti lomi taksa nun in ṭhawlmi tampi kan um kho men cang. Cucaah kan ser siam ṭhan law chungkhar ah pa cem rianṭuannak siseh nu cem rianṭuannak siseh fale zong nih chungkhar ah a ṭhatnak lei an tuaktan khawhnak lam tampi maw Bawipa kan dihlak in ṭan ṭi i kan sersiam ṭhan khawhnak hnga ding caah tuzan lei hi kan caah caan ṭha a si i nangmah nih kan umpi law kan ṭhihruai ṭhan ko tiah kan in nawl ko. Kan Pathian calong a si lo. Hmailei chan kan nunnak, khua kan cuannak le kan program kan tuaktannak cio zong ah hin khua ong kan pemhter law lam kan hmuhter ko tiah na sinah thla kan cam. Kan Pathian calong a si lo nihin ni ah hin kan Kawlram lei zong ah buainak le harnak tampi an tawn liopi a si. An i tinhmi nangmah nih na theih, an saduhthah nangmah nih na theih. Mipi aunak cu nangmah aunak a si tawn bantukin na ngaihpiak na theihpiak hna i a rauh hlan ah kan Kawlrampi zong ṭhatlei a panh khawhnak hnga ding caah nunnak a petu, thazaang a petu, zeizong vialte an chuahmi a lak si lo tein let tampi vun karhter law an tuahsernak cungah hin teinak pe ko hna tiah an ca hin thla kan cam. Culong silo kan Khrihfabu zong in mission kan thlahmi hna zong atu ah ram bawi lio ah na rian ṭuan in saduhthahnak nganpi he an um lio cio a si. Nangmah nih na thawngṭha bia an phuannak ah siseh, cun maw Bawipa mikip sinah thla an camnak siseh, nangmah min in an tuahsernak vialte hi a lak si lo tein thlaici ṭha bantukin a keuhter i hi Khrihfabu nih a tuahsernak vialte thei le par kan hmuh khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko te kan in nawl. Kan church school in siseh, kan mino hna in siseh, zeizong vialte Khrihfabu chungah ṭuanvo a ngeitu an dihlak hika hmun tein thla kan campiak hna. Na caah an leuheunak, an thazaang a peknak, rian an ṭuannak vialte a lak si lo tein nangmah nih thluachuah pe cio ko hna. Kan nunnak le kan caan, kan zeizong vialte na kut ah chan in Jesuh Khrih na min bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tu cu Bawipa sinin kan hmuhmi tampi chungin kan siantawk cio kan peknak caan si lai thawhlawm kholtu rak chuak ulaw hmaiah Baibal ca pakhat in ka rel lai i Baibal ca ka rel dih in hika ah Pu Mawng E nih thla a kan campiak te lai. Thlacam dih in kan fanu nih hla a kan sakpiak ṭhan te lai. Baibal ca vun rel lai. A cung le a tang hi nanmah nih nan inn te rak rel te u law cuti lo sian dihlak ka rel sian sau tuk lai caah ka duhnak zawn te ka vun rel lai. Korin kuat hnih a ngan pakua a hme pasarihnak zawn te ka vun rel lai. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio ah rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnek chom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Cathiang kan relmi thluachuahnak kan pekpiak u seh. Thla kan cam hna lai. Dawtnak in nitin kan nunnak a lam a kan hruai i damnak a kan petu, lei thluachuah van thluachuah a kan hrawmh zungzaltu kan Pathian. Na fale na zarhpi zarhkhat chung kan nunnak, kan tlonlennak, kan ṭuan kawlnak kip ah Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i nihin le nithiang ni zong ah Bawipa nangmah thangṭhat dingin ra kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek a lam na kan hmuhsak caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Bawipa hika hmun kan rat tik zongah damnak in Bawipa kawlhawl khawhnak in siseh, Bawipa nangmah nih na dawtmi hna Khrihfabu Bawipa Central Link bawmhnak in an hmuhmi chawleva in siseh, Bawipa kan hmuhmi na thluachuah vialte chung kanmah le kan lung kan i thlek ning cio le kan sian tawk in nangmah sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa cheuhra cheukhat in nangmah ta a si tiah thei i a putu hna vialte hna an cungah na thluachuahnak tlung ṭhan ko seh. Bawipa nangmah sinah thawhlawm in a rak pumi vialte na fale hna ca zong Bawipa nangmah nih an cungah thluachuahnak pe ṭhan ko hna. Hmailei an rianṭuannak an kawlhawlnak zongah Bawipa nangmah nih hlawhtlinnak pe hram hna law Nangmah dawtnak thuk chin in an hngalh chin lengmang i Bawipa pek nun kan neih khawh chin cio nak lai zong nitin kan nunnak ah kan cawnpiak hram. Bawipa cu lawng si loin Pu Bawi Lian le an nupi Fungthlia zong nih Bawipa an i ṭhitum lunglawmhnak ding caah Khrihfabu ah Bawipa dollar 300 le cabuai khuh pahra zong pekchanhnak an van tuah ṭhan. Bawipa kan i lawm tuk hringhran hi hna nupa an chungkhar caah. Bawipa vawlei nih herhmi thluachuah vialte nang nih ṭhumthlak hna law Bawipa van in a rami hnangam daihnak zong an chungkhar ah a um i nangmah sinah Bawipa pekchanh nun a nei kho zungzalmi chungkhar nupa an sinak lai zong an ca thla kan campiak hna. Kan pek kan chanhmi kan nunnak kan chawva kan zeizong vialte na kut ah chan in lunglawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Ni le caan na rian thiang ca hmang in ka thiamnak hnga le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le dohralnak nih an ka zulh caan a um tawn. Hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Kan le caan na rian thiang ca hmang in ka thiamnak hna le hngalhnak ka hman lio ah thangchiatnak hna le doralnak nih an ka zulh caan a um tawn. Hmanhseh ka bei a dong hlei lai lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmuh ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungh nak hnga lo. Nifatin dawt chinchin kan duh. Thangṭhat kan ni le caan hmang in ka thiamnak hna hi nang lo cun a tling lo. Siseh na lianngan dawtnak ruangah thangṭhat ding ka sinak nih an ka hnem ca ti a riam kho lo. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na mui duh nung hmuh ka duh. Kan tlau tak nak hnga lo, kan sungh nak hnga lo. hngal lo. Keimah ka zaw ah ka tling kho hrim lo e. Sihmanhseh Bawipa ka sining te in nan hnu kan zulh lai. Ka duh bik Bawipa nang lawng na si. Nifatin na aw thei zungzal ka duh. Nifatin na muidawh nung hmuh ka duh. Kan tlautak nak hnga lo, kan sungh nak hnga. kum 2000 le kum 23 Family Sunday Adam le lawm tein a kan phantertu kan Pathian amin thangṭhat um ko seh. Ni lawm taktak. Ka hin Bawipa thangṭhat ah a rak rami an dihlak siseh, online in thawngṭha a hrawmmi fanu fapa an dihlak nan chungkhar cio Bawipa nih thlarau taksa thinlung damnak in pe hna selaw thluachuah a let in in pe ko hna seh. Nini caan ah thawngṭha chim ding i ka hun i thimmi hi WCCC nih Rom cakuat kan study lio si ca khan kan study lio mi te Rom cakuat dal 12nak te hi mah te hi ka hun hram ka hun bunh lai i a dangdang zong kha ka hun chim ṭhan te lai. A ruang cu nihin hi chungkhar te Family Sunday a si. Ma cun keimah nih ka rak i timhnak ah cun Khrih ah pakhat timi te hi kan hnulei ah Galati ta ka chim i tutan hi Korin kuat khat ta chim te lai te ka ruah. Sinain tin siamang te a um lo tikah khan keimah kha Family Sunday tong tha kun chim tikah khan mah zong kha ka sia herh chih. Cun Bible study hi zarh hra chung ta kha hun si lai ca khan a ra lomi zong nih khan lungsau tein nan rat lo ca khan ka sia herh tuk i ma cu a rami zong nih khan lungsau tein kan hun ruah ṭi ṭhannak lai zong kha ka hun in sawm hna. Kan zapi tein ruat ṭi hna usalaw thazaang la ṭi hna usih timi te kha sawm ka hun in duhmi hna si. I Cathiang he pakhat te lawng kun rel lai. Pathian rian Rom dal 12nak hme pakhatnak. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan biak awk nan biak awk biaknak cu a si ti Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nihin tu thla Pathian kan thangṭhatnak zongah khan thlarau le biatak in biak ding timi thangṭhat ding timi thinlung dihlak in ti Pathian biak a hauhnak kha hla zong in tampi kan sak tikah khan kaa lawm taktak. Pathian min zong ka thangṭhat. Bible study timi le phungchim ah hun i dannak cu phungchim ahcun zei kan ti lai, architecture bantukin te khi ṭha tein kan ruai i kan ton kan ruai i kanmah duhnak Bible cacang kha kan i lak i kan duh ning hoih cio khin sermon tuah cu si. Nain Bible study cu kanmah duh ning paoh in koih a ngah lo. Kanmah duh ning paoh in chim zong khawh si lo i anih cu Pathian bia hi zeitindah si timi bak kha zei kan ti lai, kawl i chim a si. Mah duh ning paoh in chim si lo i kannih cu Greek holh zong kan thiam lo, Hebrew holh zong kan thiam lo tikah Hebrew holh a rak thiammi le Greek holh a rak thiammi hna nih hrilhfiah an ṭialmi tete kha zoh in zei hi dah a sullam si timi kha kawl le chim kha a si. I Bible study cu a biapi bikmi cu zei si cu Pathian hngalh a si. To know God, Pathian hngalh, a duhnak hngalhthiam, to understand His will, amah zumh le dawt, to love Him and trust Him, mah khakha a si. Hngalh hi a biapi taktak. A caan caan ah kei hi city lei zong hin ka kal ngam lo i ka tufa nih an ka zulh tawn i parking lo nak ah kan hun phak tawn ah hin vai duh na lo lo in liam a si. I pal kha hngalh rak si seh law cu hohmanh nih tangka liam nan duh hnga ma? Duh hlah. Tangka liam lakah ka celh lo bik, ka tha dih bik bak cu ka chim lengmang kha se, speed limit ka mi mi hi se maw. I vui hnih bak hi tangka 300 le point thum bak hi ka mi bal ve. A celh bak hin ka celh lo. Ca ka hmuh bak cu ka tha hi dih dih. Ka family chim zong ka duh hna lo. Ya ti cu ka hmual pho tuk. Asinate khan hringtu nu ka si bantuk khan midang kha ka family kha kan pa nun lio si maw ma kha ka mi khamte zong aa mi lai ding kha ka ruat kha lo, ka fale dang an i mi li zong ka ruat kha lo i zeiti awk ṭha lo i ka duh na lo lo te bak in ka chim hna. Ka celh na lo lo ten tangka ka liam te khan si i a har ngai. Hngalh timi hi a rak biapi tuk i Naite ah city ah phak lonak ah ka phak. Ka phak i mah cun na um ti cun kha ka thil duhmi ka tuah i ka ṭin cang lai, ka motor ka mongh cang lai ka ti, ka motor um ti lo. Ka lau tuk. Motor hi inn cia cia an rak kan fir piak bal cu. Mah ti khin eh ka motor an fir cang ko ta ka ti. Ka ngaihchiat tuk ning cu chun ling cing bak ah. Mah cu si mah cun chel ngel ah ka motor to kha cu ka put ko te ka hret lo kha la ka thei hoi. Ai ze mi fir hi an thiam khawh ning he ka te. Mah khan ka hun chawnh hna i eh motor phak lo nak na phak i an in thiar piak ko khah ti si. Ai ze ka ti phone number te cu an ka pek i ka hun chawnh hna i ania a rak um tak ko. Ka phaknak in minute 15 ke in kalnak dan ah khan an rak ka fim piak ko. Mah kha si tangka 600 na liam lai ti si. Aya ka hei celh lo ning hi atu cu ka liam rih lo mu. E ka hei zali a fiang rih lo mu, 600 zong si kho, 200 zong si kho, a fiang deuh rih lo. Mah kha si tikah khin hngalh lo a rak fah ning hi te khuaruahhar si. Cu cio cio ah cun dawtmi le nau hna, vawleicung kan nun chung zong i lungre theih zungzal nunnak zeitindah hmuh ding si ti zong hngalh lo i hi kan nunnak a hun thih tik i te kan hngalh lo ruangah hell chung kan va tlak te lai ding khi ṭih a nung bikmi hngalh lo bak si. Cacun hi ni caan ah hin zeitindah zungzal nunnak a si i zeitindah nifatin te ka nunnak ah hin Bawipa he ka nun lai i hnangam tein ka nun lai timi hi khoika dah kan hmuh khawh kan ti cun Pathian bia a si, Bible ca a si. I hihi hngalh hi a biapi taktak mi vawleicung nun chung zongah hnangam tein nunnak hi si. Motor parking i palh sual kha cu kan hei liam i kan motor zong kan hei hmuh ṭhan ko i a poi tuk lo. Kan nunnak kan sungh sual ahcun a poi taktak mi khi si cang. Cacun nihin kha te lungsau tein ngai hna usih timi te kha a vui hnihnak ka hnun sawm hna. I Rom cakuat cu nan thei bantukin Paul nih a ṭialmi a si i Paul nih hin zei ruangah dah Rom cakuat hi a ṭial? Zei ruangah dah a ṭial? Ṭial a duh caah ṭial. Sima? Zei ruangah dah a ṭial kan ti cun Paul hi Rom khua hi phanh a duh tuk. Naite Rom khua ka phanh hi khua ka ruat i a sunlawi ning oh Paul zong nih rak phanh duh tuk mi pei si hi ka ti mu mah study ka tuah ṭhan tikah. Paul hi Rom khua hi kal a rak duh tuk, tlawn a rak duh tuk na te hin dawn khan tu a rak ngei lengmang. Mah tikah hin ca ke a kuat hna i a phan bal lo i phanh a duhnak le thawngṭha zong kha chim a duh ngai ca khan ti ca a rak kuatnak hna a si. I Rom khua i a ummi Khrihfa hi Judah mi zong an si, Gentile mi zong an si. Gentile timi cu Judah mi a si lomi kha Gentile ti si mu, miphun dang zong kha. Mah kha si i mah khan Moses phungbia kan zul le ma zul lo timi kha mah kha an i al. Mah tikah khan ṭha tein kan zumhnak kong hi Paul nih hin ṭha tein ca a kuatmi hna hi a si. I cucaah Paul cakuat, atu Rom cakuat hi ti a dang cakuat bantuk a si lo ee an ti. Scholar pawl, a thiammi pawl nih hin mi hi a dang cakuat bantuk si lo ti. Vancung khua kainak gate bantuk a si ee an ti. Martin Luther hoina nih cun a timi cu zumtu paoh nih Rom cakuat hi a biafang in hngalh dih ding a si ti zong in a rak timi si. Reformation a rak tuahnak chan zong hi Rom cakuat a relnak hin zei kan ti lai, khamhnak hi mah te cio pei zumh a herh hi, midang zumhnak zong i hrawm khawh pei rak si lo hi. Cucaah cun Bible ca hi mi kip nih an rak rel a hau timi Reformation zong kha a hun i thawknak kha a si. A ruang cu anmah lio chan ah hin zapi nih hin Cathiang hi rel khawh a rak si lo. I amah nih Reformation a hun tuah pah, Bible ca zong a leh pah hnu ah ni ni cun kannih cu fawi tein zungzal nunnak a kan pe khotu bia, Pathian bia hi rel khawh a si. Hlan ah cun an rel kho lo. A sunglawi tukmi a si. Paul nih siaherh tukin hi bantukin a ṭial tikah hin nihin ni caan ah kannih Paul ca zong a ṭhahnem tuk. An timi cu hika hin thazaang i lak sih ti ka duh ngaimi pakhat cu Zei si kan ti si cun Paul nih hin Rom hi rak tlawng kho selaw tuan te ah mah cakuat hi a ṭial hnga lo en ti. A tlawn khawh lo ruangah khan a zumhnak vialte le zeidah kan zumh timi vialte kha a hun ṭial dih tikah khan ni kan ca hin a rak ṭhahnem tuk ti si. Amah bantukin zeidah kan zumh timi hi te zumtu kan caah zei kan ti lai hi cauk tluk i a ṭhahnemmi hi a um hrim lo. Amah bantuk a ṭialmi hi an um lo ee ti si. Cucaah nihin ah zumtu nih kan nunnak ah hin thil ṭha kan tuah ko zongah Bawipa rian kan ṭuan kan ti ko zongah khan dawnkhantu kan ngei ṭheo tawn. Cu bantuk dawntu kan rak ngeihmi kha te thachiat loin Bawipa nih a sunparnak caah zeidik a tuah hnik ko timi te kha zumhnak te he hnangam tein Bawipa lei kha hngak ko hna usih timi te zong kha thazaang pek kan duh hna. Ka chim duhmi cu ka nolh lai. Rom hi rak phan selaw ca hi a kua hna hnga lo i nin ni ah zumtu nang le kei hi kan rak i hlawk hrim hnga lo. Sihmanhsehlaw a rak kal khawh lo ruangah ca a rak ṭial tikah ni ni caan ah kan zumhnak hi fiang tein Rom cakuat nih hin a kan chimh khawh. I Rom cakuat hi aa tar bantuk hin dal 16 a si. Dal 16 hi a cheu nih a phunphun in an then i keimah nih ka duhmi pahnih hi ka hin nan lungfiang dingin le nan rel tikah rel fawi dingin ka hun chuahpimi cu ṭhen li ah a ṭhenmi an um, ṭhen hnih ah a ṭhenmi an um. Pakhatnak khi Pathian thinhunnak si. Dal khatnak in dal thumnak si. Pathian hi zei ruangah dah a thinhun timi kha a kan chimh. Pathian hi zei ruangah dah a thinhun kan ti a si cun ti Rom dal khatnak 18nak khan 31nak tiang kha aa ṭial i Pathian nih hin a ser lio hrimhrim hin a duhnak vialte hi a sermi thil hin aa phuang ko ee ti si. I kan kan chim vui hra kan tawn hran hring hun ti ko ning law hun ka ngai thiam mu law. Nu le pa i tluknak hei ti bantuk te hna khi sernak bak in a rak i phuang ko. Sihmanhsehlaw mi nih khin zeidah kan tuah? Kan i thleidan zungzal. Ni ni caan ah Paul nih miphun thleidannak um lo, nu le pa bawi le sal thleidannak um lo ti ko hmanh ah khin kan i thleidan rih. Mu. I ma kha kha si chim duhmi cu sernak ah hin a rak i phuang dih Pathian nih a duhnak ti si mu. A cheukhat nih cu van thlapa le arfi khe nika khi an zoh hna i i pakhat pakhat nih a ka chimmi cu a hlan in ka rak i uah tuk ti mu. Asinain tein van thlapa le arfi ka hun zoh hna tikah aw hi vialte hi Bawipa nih a hei ser dih hna mu. Atu i keimah hoi hna hi bantuk mi thiam lo mi ka rak thiammi te hna hi i uah awk pakhat hmanh a um ṭung lo. Bawipa laksawng pei rak si ko hi timi hi a sermi thil bak nih a ka theihter i cu hnu bak cun kaa thleng i kaa uah ngam ti lo ee a ti. Cu bantuk cun Pathian nih a chim duhmi cu a sermi thil vialte hin a duhnak hi a rak i phuang ko na tein minung nih an rak i hngalhter duh lo i anmah duhnak lawng te kha an rak kal i Pathian kha a kawl an rak kawl duh lo Pathian duhnak zong kha an hngal duh lo. Cu lawng si loin Israel mi a thim hna, Judah mi a thim hna. Mah Judah mi a thimmi hna zong hi zei ruangah dah a thim hna? An ṭhat hlei caah a thim hna lo. An i dawh hlei caah a thim hna lo i a thimmi hna cu zeidah si kan ti si cun a dawtnak le a zaangfahnak vawlei nih hngal hna seh tiah anmah khan rianṭuan ning ti a duh caah khan Judah mi Israel mi zong hi a rak thimnak hna kha a si. An duh paoh nun ding ah khan a rak thimmi hna a si lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah Israel mi nih Judah mi nih an zum maw? Mi tlawmte nih cun an zulh ko an zumh ko na tein ni ni caan ah nan thei dih Israel mi nan cuanh dih hna Judah mi kan cuanh cio dih hna nan thei dih vailam tung an hmuh hmanh ah a cil an chak i an huat taktak mi si. Naite ah khan kan chungkhat a ummi Israel i ummi pakhat nih a ka chimh ṭhan i Tel Aviv khua i ummi nih atu bantukin Israel ral a thawh lai hi a liamcia kum 15 ah hin zei kan ti lai a rak chim hngak tlangval zong a tling lomi a rak chim cang ti mu. A rak chim cang i mah khan Messiah cu na hmu ma an ti oh ka ka hmu lo na ti a aw ka theih ti bantuk kha a chim i mah khan a timi cu mah khan Messiah hi Jesuh si rak ti sa a chimmi pakhat mah an ngai duh ti lai lo ti. Sinain Jesuh si ti kha direct in a chim ve lo ti khan a chimmi kha tampi an ngaih ti mu. I zeidah vancung pennak kan hmuhnak zeidah kan tuah ti kan i ngaihchih a herh ti te hna tiang zong kha tampi a chim e ti. Mah tluk cu nihin ni caan tiang hi an huat. I a thimmi hna zong nih a lung an tong lo. Nan thei bantukin nihin zongah thlacamtu zong a cam bantukin Pathian nih minung a kan ser ka zong hi amah he nuam tein um ding a kan duh piak. Sihmanhsehlaw Adam le Eve nih a nawl an ngaih lo kha nan theih. Ti khan a hun kal lengmang tikah hin Pathian hi a thin a hung tuk cang timi a thinhunnak le ahohmanh hi a sualnak chung kan kan luat lonak mi vialte hi mi sual dih kan si timi te kha ka hin Rom chungah hin a kan kuat i cu ruang cun Pathian a thinhung timi te kha a kan chimh. Na pawng kha hun chimh ka sual lo na ti cu na lih lai hun ti ta u. Nangmah le nangmah kha a sang tuk ah i ruat hlah. Pathian nih i ngaichih seh tiah a lungsau i si ko te zong hun i chap tir tuah u. Siseh, kan i lawm. Misual kan si zong hi kan i thei pa hi a hau i ti khakha Paul nih khan ṭha tein kan sualnak kong kha te rak rel ve hmanh na luat ve hnga ma rak i zoh tuah u la te. Kha si i pahnihnak ah hun timi cu Pathian vel kong a si. Vel, vel cu zeidah a si? Vel hle ti hi kan hmang ngai. Vel le vel hle aa khat lo mu. I ka hin dal thumnak an dal riatnak kha khan a si. Pathian nih kan sual tuk. Minung kan sual tuk. Ahohmanh a bia kan ngai duh lo. Kan sual tuk. A kan hlawm a. Pathian nih a kan hlawm a. Misual a hlawm a. Na sual tuk nain Pathian nih aan dawt tuk hun i ti ta tuah nan pawngkam kha. A dingmi Pathian nih hin a dingmi Pathian nih te a sual tukmi minung hi te zeitindah khamhnak zeitindah a tuah timi te kha kan hun zoh ta ṭhan hna lai. Nawlbia in maw? Si lo. Nawlbia cu pakhat hmanh an zul kho lo. Judah pawl kha mu an zul kho lo. Mah kha si kan chim ti lai lo. Pathian nih hin a kan dawt tuk, kan sual hi a huat tuk, a thinhung tuk ko nain te hin kan dihlak te hell chung tlak ding a kan siang hrimhrim lo. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah cun kan zul kan mah tein kan tuah khawh hrimhrim lo ca zeidah tuah lam thar a tuah. Hi ni ni caan zong hin hruaitu dang innchung khurkhar nin family Sunday si bantukin innchung khurkhar zong ah hin kan i hruainak zong ah hin kan ṭhancho lo kan dam hlei lo ahcun te kan metat kan thlen a hau kan innchung khurkhar zong ah mu Pathian hi zeidah a tuah lamthar a tuah cu lamthar zei si nihin ah thawngṭha kan timi a si thawngṭha ti zei si Pathian fapa hrimhrim kha zei si a nunnak a pek tiang ti thihnak in tiang in kan sualnak ngaihthiamnak ca ding khan remnak ca amah Pathian le kanmah i rem khawhnak ca ding khan a fapa a rak thlah kha a si. Amen. Cucu Khrih zumhnak thawnglawng in hmuh khawhmi kha a si. Jesuh nih Pathian thinhunnak remnak dingah kan sualnak vialte kha a kan phorhpiak dih. A kan phorhpiak dih cu lamthar khamnak cu mi vialte caah a si. Mi vialte khamh an si ma? Mi vialte khamh kan si ma? Kan si lo. Mi vialte ca Jesuh a thi. A zummi lawng khamh kan si lai. Pathian he a kan ṭhentu sualnak vialte a dihlak tein ngaihthiam khawh dih kan si. Aho thawngin? Jesuh thawngin. Jesuh ah khan Pathian nih kan sualnak vialte a phorhter dih i vailam cungah a nunnak a pek. Kan sualnak vialte cu zei si? Amah Jesuh nih a phorh dih. Cucu ti kan pil tikah zei si? Ti chung i kan pilmi kha a si. Cu kan pilmi cu zei si? Kan Bawipa Jesuh Khrih sinah khan kan thi ve i vawlei ah khan kan sualnak vialte vui dih a si ve cang tinak si. Amen. Makha kan i theih a herh. Adam sual ci kan sinak vialte kha Kan Bawipa Jesuh Khrih nih he an vui lio khan aa vui chih dih cang. Kannih cu zei a si? A thawhṭhannak aa hrawmmi kan si. Satan nih a ṭem tawnmi sal tangmi kan si ti lo. Bawipa min thangṭhat um ko seh. A ṭha khomi kan si cang. A ho thawngin? Khrih thawngin. Jesuh kan zumnak thawngin a si. Bawm sualnak ṭhawnnak tang bawmtu ngei lo kan si. Kanmah tein a dingmi Pathian hmaiah a dir kho ding kan um lo. Khrih nih sual phawtnak a in i amah nih a kan tlanh. Tlanh timi hi Paul nih hika a hmanmi hi zeidah si kan ti cun hlanlio sal pawl sal hlanlio sal pawl cu ti anmah le anmah zong an i tlanh i midang zong nih tlanh si. Mah kha tlanh a si i mah ca khan Paul nih khan tlanh a timi kha a si. A hlan ahcun Satan sal ka si. Ni nih cu ka sualnak vialte Khrihfami ka rak hremnak vialte sualnak vialte ngeih ngaihthiam dih kan timi kha mah kha si. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam dih. Cucaah cun nihin cu atu cun zeiti ka Bawipa a thar cu Khrih a si cang. Cucaah cun keimah lungtho tein ka nun chung amah ca rian ṭuan dingah kaa pe, kei cu Khrih salpa ka si ko ti tiang zong in Rom cakuat a hram thawk bik ah khan a hun timi kha a si. Kannih cu sual kan tannak chungin Bawipa nih a kan khamh. Khamhnak cu zumhnak lawnglawng in co khawh a sinak kha Paul nih Abraham kong in a cawnpiak hna. A ruang cu Abraham hi atu lio ah a buai bikmi cu tui atu zong kha Gaza hi zei bantuk dah si ti zong an ka hal mu Bible study a nuam ngai. A phunphun ah kan hal i mah ca khan hun chim ko ning law Abraham hi Israel mi nih an upat tukmi a si. Sualnak pakhat hmanh aa kawp lo bantuk zong in an ruahmi si mu. I Israel mi hna ca lawng hin pa si lo cu zei bantuk ca Muslim pawl Islam biaknak ca zong an pa si. Cun ta kanmah Khrihfa mi ca zong ah kan pa a si mu. I nan ten hi ka zawn i Paul nih a cawnpiak duhmi hna cu anmah Israel pawl kha a si. I hika zawn ah hin ti Judah mi hi atu tiang zeidah an i tlaih kan ti cun tuahsernak si. Nawl nawlbia zulhnak si mu. I atu an chimmi cu nawlbia zulhnak le an i tlaih fawn in innpa le an daw kho fawn lo an ti mu. Zeitluk zaangfak dah an si. Kannih a vel in khamh kan simi hi zeitluk dah kan phut kan tawk loin kanmah tuahsernak pakhat hmanh tel loin ti Khrih nih kan sualnak a phorh dihnak a kan tlanhnak thawngin khamh a comi le thiam coter kan si zeitluk mi van ṭha dah kan si. Annih cu kha Khrih kha an zumh lo tikah ni ni caan tiang nawlbia nih an i tlaih ṭung, nawlbia le an zul kho fawn lo i anmah le anmah nih non nok lengmang i ni ni caan tiang an hun buainak kha a si. I maka zawn ah hin a timi cu zeidah si ti cun Abraham zong hi a zumhnak kha Bawipa nih dinnak ah rak cohlan piak timi kha fiang tein ka zawn hi Abraham nih a kan cawnpiak hi dal 12nak dal 15nak dal 17nak ah khan Pathian nih a vai kha Abraham kha bia a rak kamh lengmang, thluachuah a rak pek, nan theih cio dihmi kha si. Nihin ni zongah hla zongah kan hun sak hna. Mah kha si cuarpar a tanter hna hi cu dal 17 ti bia a kamh hnu kha si. Bawipa cu a biakam ningin a nung zungzal tu kan Pathian si. Bawipa min thangṭhat nung ko seh. A biakam zeitik hmanh a let bal lo. Nizan zongah nu bu sin zongah ka chim kha. Zakaria sinah fa fapa na hrin lai, a min ah Johan na sak lai a ti i zeitindah ka zumh khawh lai a ti. Zeitindah ka zumh khawh lai? Keimah zong ka tar, ka nupi zong a tar, zeitindah ka zumh khawh lai a ti. Zakaria nih a zumh lo thawng in Pathian bia cu tlin lo in a um hlei ma? Um hlei hlah. A caan a phanh zeitindah ti ri vanmi nih na zumh lo ruangah hin holh kho loin na hmuh hlan taktak te holh kho lo na um lai a ti. Amah pei aa cei ko cu. Cuacun nihin ni caan zong hin Pathian bia hi na zumh lo zongah a tling lai. Pathian biakam hi na zumh lo zongah a tling lai. Cucaah cun a herhmi cu zei si? Pathian bia hi na hngalh a herh, na zumh a herh, na tuah a herh. Cucu si ko. Na, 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 na rel lo nangmah sungh. Keimah phak king ka pal bantuk khan a si te lai. Mah tikah khan cu vava na tum lai zeihmanh si kho ti lo. Atu caan kan ngeih lio, vel chan a si lio te hin ni ni caan ah Pathian nih zei bia dah a kan kamh timi hi kan zoh ding hi a herh taktak mi hi a si. Cuarpar an i tan hlan in Pathian nih bia a kamh cang i thluachuahnak a pek cang. Ca cu nihin ni caan ah zumhnak bakin te khamhnak hi zumhnak lawnglawng in khamhnak hi co si kanmah nih bawmh pakhat hmanh a herhmi si lo timi te kha thawngṭha mah thawngṭha Pathian a vel Jesuh Khrih vel thawngṭha te kha kanmah tuahsernak si lo timi te kha biaknak ah hin phun hnih a um mah zuamnak in te mah zuamnak in zei kan ti lai ke a tinhmi a phanmi le te Pathian nih tuahpiakmi zumhnak in a phanmi timi lawng kha um i kannih cu kanmah tuahsernak tel loin Pathian nih tuahpiakmi zumhnak thawng te khan zungzal nunnak a comi kan si. Cucu thawngṭha Pathian vel timi te cu cucu a si. I ka zawn ah hin Pathian nih hin a kan dawt tuk i kan caah kan ṭhat caah te a kan kan ṭhat caah dawt le khamh kan si lo i Pathian nih a kan zaangfah ruang khan a si. I sualnak ah kan thi Khrih ah kan nung tunai kha ka hun chim cang. Sualnak in kan luat, sual man thih cu Khrih he vailam ah thahchih a si cang. A thawhṭhannak kha kannih cu aa hrawmmi kha kan si cang. I dal riatnak ah hin a donghnak ah hin thlarau nun kong hi a kan a kan cawnpiak. I thlarau maka thlarau a timi Genesis a ngan pakhat a pe a me pahnih chung i thiang thlarau timi he khan aa khat bakmi a si mah thlarau hi mu. Mah thlarau hi aa khatmi si i amah hi zumtu vialte hrinṭhan kan sinak ah ṭhawnnak in rian a ṭuantu thlarau kha a si. Amah nih hin zumtu nifa kan nunnak ah a herhmi ṭhawnnak a kan pek i cucu Bawipa Jesuh Khrih zong nih ka Pa nih kamhmi ka rak in chimhmi hna Thiang Thlarau nan hmuh te lai a timi zong kha a si. Ni ni caan ah khamh hoi na na fian rih lo a si ahcun Thiang Thlarau i sawm law Bawipa sinah thla cam law cuticun Bible ca te Pathian bia te zong kha rel law na fiang hrimhrim ko lai timi te zong kha Thiang Thlarau bawmhnak nih khan an fianter hrim lai timi te kha nan sin zong ah khan chim ṭhan ka hun duh. I ka zawn ah hin a hun biapi ngaimi cu nihin ah Bible ca zeitluk kan rel kan thei lo. I hika zawn ah hin Rom a ngan pariat chungah hin a donghnak lei i a hun chimmi a ṭha ngaimi cu kan chungah hin thil ṭha tuah kan duh zongah pakhat thil ṭha lo zei kan ti lai a pawng a ummi te nih thil ṭha lo tuah kha a rak duh ṭhan tikah khan thil ṭha kan tuah duh zongah thil ṭha kan tuah kha lo timi te kha a um i hihi Bible study zongah ka chim cang i nihin ni caan ah a donghnak zong hei si ko selaw chim ṭhan ka duhmi cu kan chungah te kan chungah aa pai lengmang mi um kan taksa duhnak le kan thlarau duhnak hi aa pai zungzal. Cucu pakhat pa cawnpiak a thiammi nih a cawnpiakmi cu uico pahnih aa seh lengmang mi bantukin a kan chim i uico pahnih an i seh lengmang i cucu zei uico nih dah a tei tiah an ka hal i ka lehmi hna cu rawl ka pek deuhmi nih khan rawl ka pek deuhmi uico nih khan a tei lengmang e tiah ka leh hna e a ti. Ni ni caan ah hin uico tiah khan cun a hei ti a hmanmi bia cu a chia ngaimi a lo natein lungfiannak dingah a kan chimmi si. Kan nunnak ah hin kan chim lengmang bantukin kan taksa a um. Taksa hi body kan ti vawlei he aa pehtlaimi bak si. Ayung nga pa kan chim zungzal khakha a si i mah cun spirit tiah an ti Mirang holh cun thlarau khakha Pathian he pehtlaihtu kha Pathian Pathian he pehtlaihtu kha a si i cun kanmah tein te kan khuaruahnak le kan fimnak le kan khuatuaktannak vialte kha thlarau pakhat a si ṭhan i cu kan kan tuaktannak vialte kan khuaruah le kan thinlung kan nunnak kha kanmah mupaing chungah khan mah kan taksa sinak le thlarau kha aa ṭhua lengmang mi kha an si. Ni ni caan ah hin taksa sinak rawl hi lunch break, breakfast lunch dinner kan ei na tein kan thlarau ti rawl a simi Bible ca relnak thlacamnak hi kan kan tuah lo tikah hin kan thlarau hi a der tuk i taksa sinak nih hin a tei tuk tawn i ca cun thangṭhat zongah rat kan huam lo Bible ca rel zong kan huam lo nak kha rawl kan rak pek lo tikah khan mah kha kan thlarau kha a der chin lengmang a der chin lengmang lungretheihnak vansannak Bible ca rel duh lonak thlacam duh lonak kha a phunphun kha aa phua chin lengmang kan rocar chin lengmang. Mah ca kha ni ni caan ah sawm kan duhmi hna cu kan thlarau thazaang der thla rak ka campiak timi kha thlarau thazaang kha nangmah tein rawl na pek ve a hau timi te kha nihin ah sawm kan duh hna. Bible carel a hau, thlacam a hau timi te kha nan sinah chim ka hun duh ve mi kha a si. E Roma ngan 8 a hme 28 te a min thang ngai mi a si. Cucu zeidah a si ti cun min zumtu kan lam hi a fawi zungzal mi pangpar phah mi lam a si lo. Sihmanhsehlaw a chia bik a phanh zongah hin Bawipa cu control tu a si caah hin a ṭha bik in a ser khotu cu amah Pathian a si ko timi te kha a kan cawnpiak mi kha a si. Ni ni kan nunnak zongah tunai Paul zong ka chim kha Rom a phanh lonak cu Bawipa nih a sunparnak a langhternak chin ah kan zapi hlawknak a si kan ti bantuk khan ngaihchiatnak kan ton caan zongah hin fakpi in ti aya keimah hi van chia bik ka si cang tiin i ruat loin khi harnak kan tonmi chungin Bawipa i bochannak tu kha cawng hna usih law Pathian nih cu amah kha pakhatnak ah chia i i bochan a duh bantukin Bawipa tu kha zoh ko hna usih. Bawipa nih kan thil kan tonmi harmi kha ṭhatnak ah a kan serpiak khawh ko timi te zong kha a kan cawnpiakmi te zong hi nihin ni caan ah chim ka hun duhmi si. Na pawngkam kha na ngaihchiat tikah, na lungre theih tikah fak tuk in na lungre thei hlah, Bawipa bawmtu na ngei ko tiah hun i ti ta ṭhan hna usih. Ka chimmi nak bak in sau deuh nan chim ee. A ṭha tuk, aa lawm tuk. I a pathumnak khi zeidah si kan ti cun Pathian timmi maw, Pathian a plan si. I ma khi khi va hun zoh u law ka chim kho di lai lo i dal kuanak khi zeidah a chim ti si cun Paul chan mu, Paul cu Jesuh Khrih a thih hnu in a ummi rianṭuantu si i Gentile mi hna sinah Bawipa Jesuh Khrih nih ceunak in a auh i a ṭuanmi si. AD zat hrawng dah si lai? AD 30 hnu si lo ma? Mah kha si, mah pakuanak khi Paul nih amah chan hlan i atu kan chimmi Pathian zei kan ti lai, a miphun kha maw, Israel mi kha a rak thim ko hna natein zeihmanh an rak rel lonak maw, prophet khi va rel u law nan thei ko lai. Kha ruahhar bak thimmi bak hi te Pathian nawl an ngeih lo ning le zei an rel lo ning a mak lawlaw. Mino pawl zong hi prophet rel u ka ti hna i zei ruangah ka ti si cun te zeitluk in dah an lung rak hai i timi kha khi hun thei ve hna selaw Pathian i zei bantuk a si timi kha hngal hna seh ti hi ka rak duh ngai. Mah kha si ka zawn ah hin te Paul hi a lungfak tuk. Thimmi a simi Israel mi nih Pathian zei ah an rel lo, an lung a hah tuk hi a lungfak tuk. Prophet nih an chimmi zong zeihmanh an rel lo. Ni ni caan zong hi kan i zong kan i ralrin ngaingai a hau. Maw mirum pa hell a va tlak lio i a unau a hei siaherh tuk ning le te zei an ti kha? Eh, prophet hna nih an rak chim dih cang ko kha. Mai ah zum lomi cu an zum hlei ti lai lo an ti. A duh ti lo kha mu Abraham nih. Mah kha ni ni caan ah hin kan nih zong hi kan i ralrin ngaingai a herhmi kha a si. I Pathian hi an rak hlawt i atu ah Pathian thimmi timi Abraham in aa thawk kan timi te kha hun zoh ti hna usih law Zeilo te khan nan rak ka thlen piak kho lai ma? I Abraham hi te fa pazat dah a ngeih? Ha? Bible ca chung kan zoh a si cun fa hi pariat a nei. Pariat a nei i a hmasa bik a fa kha si? Ha? Ismael ti maka zawn te khi ti a dihlak cun kan chim lai lo ngan ten hun zoh hmanh u law te zoh nan duh ma ngai ko lai te ka ruah i maka si deuh vak lo in map te kha kan hun zoh ta ṭhan lai i mu kam zei lo kha Rom a ngan 12 Rom a ngan 12 khan hun zoh u law Pathian nih Abraham auh salamai makhi Ur timi te khin an hmu ma? Aw, khi khin an i thawi a cung khin Haran mu. Haran khin ti khin Kanaan lei ah khan a kal i khin Egypt lei zongah ti khin a kal mu ti khin nan hmu ma Gaza khin an hmu ma Bethlehem khin an hmu ko hna lo ma? Khi ma khi khi Pathian nih mu ka ka a pekmi tete kha mah kha si. Saudi Arabia kha Saudi Arabia khi cu Muslim a rak i thawknak kha mah kha si. E mah kha vial selaw a dang kan hun zoh lai i kan hun rauh tuk sual lai caah e Pathian hi a ram hi ti atu ah khin ram an i cuh ram an i cuh ca an buai mu mah khi si mah te khi nan duh si cun phone zong in i thlak u law mah khi ram khi khoika dah kan hmuh ko cu Leviticus chungah Pathian nih keimah ram si ti mu zeicahtiah ram cu keimah ta a si ti Pathian ta a si mu a pahnihnak ah Pathian ram kha Genesis a ngan hlei nih a me pasarih chungah hodah a pek Abraham a pek mu Abraham a pek mah di cun ta zeidah si ṭhan hlei sarih pasarih chungah khin zeidah kan hmuh ti cu cun hi Abraham a pekmi hi zungzal caan a pek mu zungzal caan a pek cun Abraham a pekmi kha Abraham tefa dihlak a pe hna ma a pe hna lo rocotu ah hodah pek Isaac kha a pek timi kha ka zawn ah khin Isaac a peknak khi Bible cacang kan hmuh khawh mah dih hnu ah cun hodah a pek ṭhan Jacob a peknak zong khi kan hmuh ṭhan I Israel mi hi sal ah an tang. Sal an tan ah hin ta aa thleng ma ti cun aa thleng ṭhiam lo timi kha Deuteronomy chungah kan hmuh khawh timi te kha chim ka hun duh. I a caan caan ah Israel zei kan ti lai ram hi tin Muslim ram si ti bantuk te hna a ruatmi zong an si i a taktak ngaingai cu a rak si lo. Israel a hramthok tein Bible ca hramthok te khan si. Muslim timi cu 7th century la lawng ah hin Muslim hi Islam timi hi an chuak mu. 7th century lawng ah an chuak hi ti. A vawlei cung hi youngest world religion biaknak a nganmi lakah hin zei kan ti lai a no bik an timi si a karh a rang bik. Zeicah cun nupi tam tuk an nei, fa tam tuk an nei mu. Mah ti khan an karh kha a rang taktak mi kha si. I hika zawn ah hin chungkhar a si bantukin Khrihfabu ah hin ti zeidah a biapi tuk kan ti cu chungkhar cio hin an rak biapi tuk. Cu chungkhar chung zong cu zeidah ahodah a biapi? Nu ma pa? Ha? Pa? Ah, pa hi biapi bak cu. Mu. Pa hi a biapi tukmi bak nan si. Nihin cu nu si ti lo. Kan i thleng. Pa hi a biapi taktakmi a si. Mu. Kan hnulei zongah nu bu lio zongah ka chim. I khattelei in mu atu ni hin caan ah Israel le Palestine pawl mu an i do hi zeitluk in dah a fa atu hi vawlei hi a rawk ko cang lai lo ma ti bak khi si mu atu ral a daih lo si an i ṭhua cio lai an i ṭanh cio lai Judah mi nih hin Pathian hi Jesuh Khrih hi an cohlang lo te Pathian hi an ṭanh taktak Pathian an ṭan tuk i khamhnak an co lai ma Co hlah, zecaah Jesuh Khrih kha a ka khamhtu si, ka sualnak a phorh dih i a thawhṭhannak kaa hrawm ti an zum lo. An zumh lo caah khan kham an co lai lo. Pathian an, an ṭanhmi cu zei a si? Palh ṭanh. Paul nih cun palh ṭanh a ti mu. Mah kha si. I hiti ni ṭhuatnak kha a biapi bikmi kha zeidah a si kan ti cu zeidah a si? Hakar in aa thawk sama? Eh, Hakar an aa thawk tiah a lo na te a si lo. Abraham si. Abraham hi a zum a zum lo, a zum. Mah ka zawn te hin mu kan khi zei kan ti lai. Hringtu pa pawl kan in bochan tuk hna. Abraham nih hin ṭha tein Pathian sinah Hakar sinin fa na ka pe lai maw ti rak hal selaw. Mah hihi Pathian nih ka si lo ee Sarah sin khan ee na tar hnu zongah keimah cu ka tuah khawh lomi thil um lo i zei kan ti lai fapa kan pek ko lai ee Hakar cu zei kan ti hnga ka fapa ipi duh hlah ti lai maw asinain te a rak hal ma a hal ti lo a hal ti lo tikah cun Hakar kha fa a hring ve Ismael a hrin khattelei ah bia kamhmi kha Isaac kha rak hrin ve Dawtmi le nau hna, minung hrin, minung taksa sawsawh hrinnak cu rocotu si lo. Biakamhmi fa le lawng rocotu an si. Nini caan ah Abraham zumhnak aa hrawmmi vialte Pathian fa kan si, rocotu kan si. Abraham fa taktak cu nihin ni caan ah nangmah le keimah zumtu hi kan si. Israel mi, Judah mi, Khrih a zum lomi khi Abraham tefa cu an si ti lo. Nihin ni caan ah khakha chim ka hun duhmi kha a si. I Abraham cu Pathian nih bia a kamhmi kha ṭha tein hngak ko loin te Pathian bia nakin a nupi bia a ngaih sual pa pawl nu bia zong hi ngaih dih lengmang ding si lo. Pathian bia tu khan nan kan cawnpiak deuh ding si ka chim duhmi mu. Adam le Eve lio zongah Pathian nih a chimmi cu ham si Adam Pathian nih Adam a chimh lio ah Eve um rih lo. Ṭha tein a chimh lo tikah Eve aa palh. A hrampi cu ho si? Pa, pa nan biapi tuk. Nan biapi tuk. Mah lawng a si lo cu Isak te kha hun ruat rih hmanh u Isak kha. Isak te nuva hi talin tamaya sanit Bible cu chungah hmuhmi an si. Mu. An i daw taktak fa pa dan nei. Ha? Caan ca cu khua nan ruat lo tuk i hal pah lo nga lo. Isaac te kha fa pa dan nei. Nan thinhung i chim zong nan duh ti rua lo eh. Pahnih an nei. Pahnih an nei i zei si a paw chungah khan faphiar si tikah an i ṭhua tuk cang cu mu. Mah kha te zeitindah ti ka celh bak ti lo ti Rebecca kha fa pawi kho lo. Isaac thla ka campiak a ti mu Isaac nih thla a campiak fa hun pawi a hun pawi tikah khan le an i ṭhua tuk mah bantuk cun thih ka duh deuh ti nu pawl hi kan i ralrin tuk ha pa pawl nan kan cawnpiak lengmang hau mu. Pa pawl nih Pathian bia nu pawl nan kan cawnpiak hau tuk nan biapi tuk. Mah tikah khan Isaac hi a vei tengah cu Pathian ah na ka rel ti mu. Mah khan an hun ti tikah Pathian nih zeiti na pa chungah te a zei se a thuami unau an um. A nau nih zeiti a u a rianh te lai a ti. A sorry a u nih a nau a rianh te lai a ti. Mah kha an theih ko bu khan Pathian bia kha Isak nih zei rel lo in a um tikah a u kha thluachuah a pek hnik. Mah tikah cun khattelei khin Rebekah khi sual an phawt. Nain Rebekah khi Jakob a rak dawt tuk theng zong si lo cu Pathian bia kha a rak upat deuh ca zong khan a si khomi si mu. Mah tikah khan zeitindah tuah Jakob nih roconak ding kha a tuak cang. Mah tikah cun an pahnih khan Pathian bia kha ṭha tein i ruah um ti lo. An innchungkhar kha Pathian duhnak ma cun si ti pa nih cawnpiak zong um ti lo. Ruah zong um ti lo tikah khin mah tluk fa pahnih te lawng a simi nu le va a rak i daw tukmi Isaac nih ka nu can a timi Rebekah zeitindah an um? An nupa furual in nun ṭian in an i ṭian dih. Nun ṭian in an i ṭian dih. Ngaihchia tuk si. Hringtu pa le nih Pathian bia zei rel lo hi ṭih a nung taktakmi si dawtmi le nau hna. I a tam tuk cu kan chim ti lai lo. Noah kha zoh hmanh u. Pathian nih a chimmi kha a zumh i a nawl a ngaih i mah tikah cun a chungkhar dihlak tein an luat. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Nini caan ah hringtu pa nih Pathian pakhatnak na chia i na zumh i na, na chungkhar vialte na hruai hna cun nan dihlak tein kham nan co dih ko lai. A biapi tuk hringhran. Nini caan ah dawtmi u le nau hna, atunai ah khan kan hun rel kha Rom a ngan 12 a me pakhat cucaah timi kha hlan lio zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt timi kha a langhter duhnak si. Cucaah timi cu bia a pehmi si. Pathian nih a rak kan dawt tuk, zeitluk i kan sual zongah khamhnak kha a kan serpiak ṭhan lengmang, a kan serpiak ṭhan lengmang. Rom a ngan 11 ah Rom a ngan pahra si cun pahra cu Paul nih amah lio chan i Pathian an an zei kan ti lai an zumh lonak a si. 11 ah cun zei si Pathian nih khan te a zaangfah ṭhan na lai i Israel mi pawl kha te zei kan ti lai a hun khamh ṭhan hna lai nak kong te kha a si. I cu tluk cun Pathian nih a kan dawt. Cu a kan dawt ruangah cun Paul nih zeitindah kan ti? Cucaah cun a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u law tiah a hun kan tinak hi ni caan ah hin a si. Kannih Gentile mi pawl, kannih zumtu pawl hi Paul nih cu a sang tuk i ruat hlah u a ti mu. Nannih cu pehchommi khi dawkaw nan si ko cu. A hrampi a simi Judah mi Israel mi hmanh a khiah hna i sal zong a tanter ko hna i mah tik nannih pehchommi sawsawh a simi Gentile mi i uah tuk hlah u. Nannih nih Pathian nan zum lo i a nawl nan ngaih lo, Pathian nan zum lo a si cun Judah mi hmanh a khiakmi cu nannih zong aan khiah ve ko hna lai e tiah mu Paul nih hin warning zong hi a hun a dawtnak a kan chimpan warning zong hi a kan pekmi a si. Ninin caan ah dawtmi u le nau hna chungkhar ah hin anung in pekchanmi raithawinak tiah a hun kan ti duhnak cu zeidah a si kan ti cun Pathian hi zeitindah kan biak lai kan ti si ahcun tunai tuan zong kan chim bantuk khan kan mi pumpi lawng hi si lo, kan khuaruahnak dihlak, kan thinlung dihlak in a dawtnak ruah buin amah Bawipa kha thangṭhat i amah Bawipa pek kha a duhmi kha a si. I cucaah pahnihnak zongah zeitindah a ti kan ti si ahcun ti pahnihnak ah a hun timi cu vawlei kal ning khan kal ve hlah u ti vawlei he ṭhen hi Paul nih a kan fial zumtu hi vawlei he i ṭhen u ti chunglei in chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in thleng seh a ti. I hi thlen hi a kan fialmi si. Pathian nih hin zei kan ti lai Paul nih a duhmi cu zumh tiang lawng si lo kan chunglei hrimhrim i thleng selaw nikhat hnu nikhat hin Khrih hi a lo chin lengmang hna selaw Bawipa sunparnak hi langhter hna seh ti hi a kan duhmi si. Ca cun nan thinlung kha te Pathian nih a dih umnak in thleng ko seh a timi kha kan khuaruahnak vialte si kan thinlung vialte hi a si. Kan mipum lawng hi biakinn hrat i amah biakinn thangṭhat si loin kan nunnak dihlak in amah thangṭhat ding le amah ca i pek ding kha a kan fialmi kha a si. Cu bantuk cun Jeim a ngan pali a hme pasarih zong ah a ti Bawipa kha Bawipa kha na bawi ah i ser ko law tiah khan a kan timi kha a si. Cucaah kan innchungkhar khar ah Pathian duhmi innchungkhar khar kan sinak ding ah hin dawtmi u le nau hna pakhatnak ah Pathian hi pakhatnak chia ko hna usih. Nu le pa hi nan biapi taktak. Atu mino hi an ṭhang e an ṭhang lo e ti a phunphun in kan tah. Mino hi a lai bak in a um. Nu le pa nih innchungkhar khar ah ṭha tein Pathian bia nan rak chimh hna a si ahcun an ngakchiat lio tein Pathian bia an i ṭhanpi lai i mino an sin zeihmanh chim an hau ti lai lo. Anmah tein an ra dih ko lai. Mi hi CEC ah te thawngṭha a chimmi pulpit zong an chim ve lengmang mu. E cun pakhatnak ah hin Pathian bia hi kan chia a herh i Pathian bia ca Pathian ca hin ti kan caan kan pek ding kha a biapi tuk hringhran ko timi te kha sawm kan duh hna. Noah bantuk kan si ding a herh. Joshua a ngan 24 a me 15 bantukin nannih cu ramdang Pathian an biak zong kei le ke innchungkhar nih cun Pathian kan biak ko lai e a ti bantuk khan mah bantuk khan Pathian hi pakhatnak ah kan chia kan caan zong kan pek ding ti kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah hin zeidah ka duh ka ti si ahcun Khrih ah pumkhat kan si timi zong hi thei hna usih law nu le va hi mi le mipi kan i umna te hin nu le va sinak lawng si loin thlarau lei hrimhrim in Khrih ah pumkhat kan si timi hi hngal hna usih law kan nupi duhnak zong hi zoh hna thiam hna usih kan vale duhnak zong hi zoh thiam hna usih timi te zong kha sawm kan duh hna. Nan nu le va karlak ah hin Pathian dah ti lo cu ahohmanh um hna hlah seh. Nupi nih khan na va kha na va nakin nangmah chung le kha na chiah deuh a si cun nan i piahtana ko lai. Pa zong nih khan na nupi nakin lentecelhnak maw tangka maw na chiah deuh si cun nan i piahtana ko lai. Nu le va kha i dawt bak a hau. Pathian dah ti lo cu zei bantuk man nan karlak ah a um ding si lo. Ni ni caan ah na na nan nupi le nan vale nakin nan duh deuhmi a um tikah hin dawkaw innchungkhar khar ah a piatana lengmang cu ahohmanh huat buin i um a si lo i duh cukmak in um si sihmanhsehlaw nan dawt deuhmi kha a um lengmang leng lei ah nan nupi le nakin nan vale nakin thil dang nan duh deuhmi a um tikah dawkaw nan i piatana lengmang i A cheukhat cu nan i celh ti lo i duhsah tein um lengmang carik nih an ei lengmang hna i a donghnak ah i ṭhen si. A cheukhat cu nan i hnek i nan fale zawn ruah ah Chanphio tangah khat ah cun nan um ko te i dawt khawh a si ti lo. Dawtmi u le nau hna Pathian nih nu le va ah pumkhat si dingin an, an chiah cangmi hna thluachuah an pek cangmi hna si. I thleng hna usih. Kan nupi le ṭha tein kan dawt khawh lomi midang usa kan pek deuhmi hna um sual maw? Kan vale tah midang usa kan pek deuhmi hna um sual maw? Thil le ri siseh, lentecelhnak in siseh, chaw le va in siseh, zeidang zeidang zong in lenglei kha nan innchungkhar ah influence i tuahter hlah u timi te kha sawm kan duhmi hna si. Pathian number one a changtu cu si nanmah nuva kha a pahnihnak ah khan i daw cikcek u law timi kha chim ka duh i cun fale zong nih nu le pa bia kha ngai hna usih thluachuah hmuhnak a si. Cun fale zong nu le pa zong nih fale nih zeidah an duh zeidah an talent si Bawipa nih zeidah a pek hna ti zong hi kan theihthiam hna ding zong hi a biapi tuk hringhran. Hlan lio bantuk Min Aung Hlaing te hna chan bantukin te Keimah hi pa bik ka si i keimah duhning paoh na ṭhu na dir lai ti chan zong khi a si ve ti lo i Pathian bia tu in cawnpiak hna usih law an duhnak tete kha innchungkhar khar ah Khrih ah pumkhat kan si, chungkhar ah pakhat kan si ti usih law zeidang a lenglei nak hin kan chungkhar kha number one ah i chia hna usih. Na fa nih a duh lo tukmi cu nangmah zong nih pah chih hlah. Hmailei na fa na chim kho lai lo. Nan nu le nan pa nih an duh lo tukmi cu fale zong nih pah chih ding a si lo. Chungkhar te ah nanmah chungkhar kha a biapi bik nan si. Lenglei in te influence nan i tuahter ahcun chungkhar ah nuamhnak um lai lo timi kha chim ka duh. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu zei si kan ti cun Rom cakuat kan zoh tik zongah hin midang kha va daw hna ti kha a si. I Rom cakuat atu pariat pahleihnihnak a donghnak zongah hin hinak a sunglawi deuhmi cu zei si dawtnak a ti. Korin zong khi 12 dih khin dawtnak khi a chim ṭhiamṭhiam. Cu midang dawt hi a rak biapi taktak. Paul nih a kan timi cu tlang ṭhial khawhnak zumhnak hmanh ngei law midang cungah dawtnak na ngeih lo a si cun te pakpalawng a si ko e a ti i atu nai zongah khan bulletin zongah khan aa ṭial si ko lo ma mah unau hmanh a daw lomi cu zeitindah Pathian cu dawt khawh lai a ti bantuk khan dawtnak hi a biapi taktak. Cucaah cun innchungkhar khar ah a biapi bikmi hringtu kan pa le hruaitu kan si zongah kanmah kha hruaitu kan si cun te midang kha dawt tuk kha a herh. Cucu Pathian nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian zong nih a fapa ngeihchun a kan pek ve. Kannih zong pakhat le pakhat i daw hna usih law cucun Pathian duhmi innchungkhar khar nuam kan si ko lai timi te kha nan sinah chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun zanlei caan ah Bawipa thangṭhatnak le sunlawihnak ah rak chuakmi kan dihlak tein hlawknak tampi kan nei ṭheo lai tiah ka ruat. Zeiruang ti sin tuchun thawngṭha kan ngeihmi ṭha hringhran chungkhar ni family Sunday a si bantukin Bawipa nih lam kan hruai selaw kumvui atu tik family pumh caan zong Bawipa nih lam kan hruai seh. Tuchun ni a tlang lai ruangah ai family tlamtling lo i a rak pumi rak rami zong Bawipa nih thlaw kan chuah selaw kumvui cu tlangrai um lo ten chungkhar tling ten chuah khawh le Bawipa thangṭhat khawh i zuam hna usih. Te le fa thluachuahnak ro sunglawi zong Bawipa nih rak kan pe selaw. Bawipa nih tuchun ni tiang kan nunnak a kan zuah, lam a kan hruai, kan i pumhnak a dongh lei kan phan thluahmah cang. I atu ah online a kan zohmi, online i thawngṭha ngaimi si hna usih. Cun inn lenglei ah siseh, innchung lei ah siseh, ṭuanvo neitu, tuchun ni ah caan neitu nan dihlak te cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu a donghnak ah kan fale nih hla an kan hruai lai i cu kan sak thlu hnu ahcun hika Reverend Bawi Cin thluachuah peknak in le zapi amen pei thum in kan pumhnak kan donghter lai. Nan dihlak tein Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan zapi in dir hna usih. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua. Kum thong hi le kum 23 chungkhar ni ah thawngṭha aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah le WACCC chungkhar dihlak cungah Pathian nih a duhmi chungkhar nuam thluachuah a hmumi chungkhar kan si khawhnak ding caah a dong kho lomi Pa Pathian a dawtnak a Fapa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lamhruai hawikomhnak cu a tun zungzal dong loin camcin ko seh.